हाँ, कर रहे हैं बहुत लोग। जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूँगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन, हाँ, कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरे ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें इन spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up, he inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine, I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটা কি in Hatai Kotor? In Hatai Kotor, I'll break my fast. আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের মন जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन हाँ कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरे ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉस का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ पे शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up, he inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine, I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have won something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটা কি In Hatai Kotor? In Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের মন जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन हाँ कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरे ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉस का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually the support has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটা কি In Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन हाँ कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually the support has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics. Joto oro phainai Tripura hasteni joto lukurokno khulumwi yapharo. Okra chakra, mapha, takhuk bai bukhuk chwngno khulumwi yaphainai. Tamoni sokya, tini o signatory wngmani, signing wngmani, agreement sign khlaimani. Agreement between Government of India, Government of Tripura and the Indigenous Progressive Regional Alliance. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई के तौर पे जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन, हाँ, कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें इन spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉस का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up, he inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটাকে In Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের মন level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉज का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो। उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना होगा। सर, अकॉर्ड के बाद पहला कौन क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन सा टीवी से हो? कुमकुई, तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, bubagra, bubagra. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतोर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन, हाँ, कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটা কি In Hatai Kotor? In Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉज का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो। उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना है। सर, अकॉर्ड के बाद पहला कौन क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन सा टीवी से हो? कुमपुई, तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, bubagra, bubagra. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूँगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन, हाँ, कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरे ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें इन spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually the support has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have won something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটাকে In Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের মন level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉज का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो। उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना है। सर, अकॉर्ड के बारे में पहले इम्प्लीमेंट करना है। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, bubagra, bubagra. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन हाँ कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed for. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is a victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটা কি In Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉज का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो। उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना होगा। सर, अकॉर्ड के बाद पहला कौन क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन से टीवी से हो? कुमपुई। तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, bubagra, bubagra. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन, हाँ, कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is a victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটা কি In Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉज का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो। उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना होगा। सर, अकॉर्ड के बाद पहला कौन क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन से टीवी से हो? कुमपुई। तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, Bubagra, Bubagra. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन हाँ कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉस का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए। उसके बाद, when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটাকে In Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের মন level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉज़ का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो। उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना होगा। सर, अकॉर्ड के बाद पहला कौन, क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन सा टीवी से हो? कुमकुई, तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, Bubagra, Bubagra. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन, हाँ, कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ कुछ का लैंड लॉस का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं, ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have won something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটা কি In Hatai Kotor? In Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉस का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो, उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना है। सर, अकॉर्ड के बारे में पहला कौन क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन सा टीवी से हो? कुमकुई। नहीं, नहीं, तो तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, bubagra, bubagra. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन हाँ कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें इन spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is the victory for the poor people who have won something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটাকে In Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉज का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो। उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना है। सर, अकॉर्ड के बाद पहला कौन क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन सा टीवी से हो? कुमकुम। तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, bubagra, bubagra. swnamna. Nini uansukmungno chwng kubui khwlaina. Nini naharmungo chwng salsa sogwina. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani. Kai haino hai lamsogo chini khorangni mangpilio, tabuk ani logio tongo chini sir MLA Golaghati constituency ni. Sir no puilano swngna muchungo, miya o je Delhi o, o accord sign khaijakmani. Puilano joto Tripura hasteni bwkhaktwino chwng o jotono no kha kaham yapharo tai congratulation chini bubagrano bahaino. Gomon bisingtwino Tripura hasteni joto naitongnai lukurok saimano muchungo. O accord ni bisingtwi bumo hai bumo hai chini Tripura hasteni manthai soktai rok tong. Aborokno kisa sukrubui sai khna. Abo to bubagra phaikhe teibo srai srai wngnai, tam tam accord tong. Oro to political rights, land, power, omo khe ni economic development, hai kheno laibuma rokno twi omo khe accord wngkha. Ka abo to chini laibuma hinwi sai mano. Kintu aswk kwdwkmani bisingo chwng movement khaikha, choba khaikha, kintu kunu mungsa maya. Jeta chwng nukmani, TTAADC, chini Sixth Schedule mamani, tei kaisa wngkha khe chini tamo hwnai abono Bijoy Kumar Rangkhol, chini tinta seat no assembly o accord khai tumani. Aboni yagulo nukmani tabuk jora chwng kunu mungsa, mane chini Tiprasa rok mama nukya. Choba khaikha kintu, borok rok kosto khe khaikha, kintu tabukno ekta laibuma, abo bubagra jodi no hakhe bwswng agugwi Tiprasa no chabi khe kintu abo wngla khamu. Hingke jetang mani Tiprasa ni hamkrai ni bagwi wng tongo, Tiprasa kaham ni bagwi. Tamo tamo wngkha abo to saimanai, bubagra phaikha teibo bo sukrubui sanai. Hingke abo khnana bagwi no tai bubagra ni bini sak hamya. Bo je hunger strike, Tiprasa ni bagwi je mai chaiwi je choba khaimani. Abono bini kosto no nugwi no, bubagra no nugwi no tini lukurok jotono chwng soho. Jotono bwkhao khamlaijak, hingke bubagra nukya se bwkha swnangya. Haikheno chwng oro ma phaikha lamsona bagwi. Haikheno hatai kotor bo jotono bubagrano nasinglaiwi nukya sak kha swnang gwnang hwnwi chomlaijak. Hingke ang saimano, jesphano wngkha Tiprasa ni hamkrai bagwi wngkha, ang bagwi bubagrano belai khe paiphlai hamya ma rwo, bubagra kwrwi bolteno tini je mamani abo accord wngmani wngla khamu. Aswk. Sir, tei kaisa swngna muchungo, accord sign khailaimani bisingtwi chwng tei kaisa kok bo sai mankha je Joint Working Committee hai khe bo group hwnwi kaisa form wngkha. Omono twi kunu mungswk sai. Abo to bubagra phaikhe bo clear khe sanai, bubagra jephuru bo kok sanai, aphuru bo tamo tamo manai, tamo tamo bahai khe wngkha, tamo wngjanai, bono sukrubui sanai. Oh, sir, belai hambai jora rwmani bagwi. Hambai. Nini mokolni mwktwi, chini khaklamni thwi, magwnang thangla nini mwktwi. Haino hai tei waisa ani logi o belai no chini Tiprasa dophani belai no nangkukmani leader kaham kaham chwng oro phai sok paijak nukha. Chwng sir bai malai pore hai tei waisa chini Takarjala constituency ni sir Biswajit Koloi bai chwng malai phikha. Sir ni khuktwi bo chwng saiman lainai, thangnai hatai kotor o je hunger strike khaijakmani yagulo, ghonta kaisa ni yagulo no bubagra Delhi o central minister bai ringhorjagwi borok tini aswk jora o phai sok pai tini miya Delhi o North Gate o ba North Block o, o accord sign khaijakmani. Hwnkhe o accord sign khaijak thani sir bumhai bumhai chini Tiprasa rokni manthai sokthai rok tong, aborok keha sai khna. Belai hambai, actually oro sana thangkhe to kok kolokma tongo. Jeto norok nukha prai chini 28 tarik ni simi no je bubagra je hunger strike tongmani. Mo tamni sanai omo ang asa khaio. O je adini hunger strike, je bubagrani hunger strike, obono kintu aro je jonoplabon borok nugwi Government of India aram borok mane response ma khaikha. Je response Delhi hai jaga, India Gate hai jaga no borok phologwi ma rikha, je khulogwi ma rikha. O khulukmani bisingtwino chini chwng chini bubagra thangwi aro miya norok sai mankha jeta je accord sign khaikha. Je tripakhik chukti ni bisingtwi accord sign khaikha. Je sign khaimani yagulo tini chwng o accord mankha, chwng ang bo norok haino jeta accord mankha, jeta chini nukha. Oro chwng tongo jeta land rights, political rights, tai financially chwng bahai khe bwskango chwng kaham wngwi thangman. O jagao chini jotono khobjago kintu. Karon chwng saimano kwbangma borok to sao, mo Tiprasa, Tiprasa twi mwthangjakno, okor kwbangma borok chwng khanao. But naidi, chwng oro chini TTAADC hapang chalawi tongo, Tipra Motha. But tini srai srai nukha jeta oro land rights tongphano kintu chwng land rights no chwng use khaimanya. Jomi patta rimaya, allotment rimaya. Omo land rights tongphano kintu kwrwini soman. Karon bagwi chwng jesa khe phano TTAADC schedule area o land rights chwng jini ichha mote khe land no chwng distribute khaimani bai chwng odhikar marinai. Tei chwng oro nugo jeta politically rights. O political rights kintu obo onek kok kotor kintu. Wngwi mano oro 50% seat khe mane ST reservation tongwi mano. Political rights to abo tabo chwng mane tamni bono particular kunu mention khaijak kwrwi kho. O committee mani yagulo naijaknai, naijakmani yagulo political bai khe solution khaiman, obo kaham khe naijaknai, TTAADC no full fledged khai phano state swnamwi mano, amtwi bo wng mano. So omo twi onek discussion choli tongo jehetu, joint committee jehetu khaijaknai. Hingke norok nugo or jaga cultural tei chini language no twi je demand narwkjak tongo. Hingke chwng saimano jeta Roman script hai chini andolon wngwi thangkha, thangnai 12 tarikh o strike wngwi thangkha. Tini chwng kaham result mankha. Tini CBSE board o taklai haya khe kintu CBSE board o Kokborok no Roman horai ma siglak kamo. Ar chini Bidhan Sabha o chwng kok tisamani yagulo rajyoni mukhyamantri je chithi swinani ba dama wngkha je CBSE o. Next year khani kintu CBSE o omo kintu Bangla Roman hor bai khe swijaknai. This the big issues tongo. Language development khaina bo onek kisu fund dorkar tongo. Hingke chwng oborok twi no ekta committee khaijana, committee ni bisingtwi omo ekta chwng future o chini bubagrani through twi tini chwng kaisa o accord jehetu wngkha, o accord obono bagwi khaijago jeta discussion ni ekta open tongwi tongnai, hingke discussion ni bisingtwi solution bo ma phainai, amoino accord bo chwng nugwi tongo ba omo chwng 100% hope tongo jeta obo chwng yes chwng success ni one side chwng success ni uansuknai man tini. Sir, tei kaisa koktwma omo hai khe bo awai wngwi tongkha je, haste gwnangwi mane Tripura haste o agi bo haino lai thangjak bisi jora rogo bo haino omo hai accord sign khalaimani kwbangma no nugwi phaikha. Phiya ba a accord sign khaijakmano kaham khe implement khaijakya. Hingke lukurokni kaisa swngmung omono, taklai bisio bo da haino o Tipra Mothani je sanmung no twi nai tini chwng accord sign khailaimani. Omo bo da agi rokni hai khe implement khaijakyawi da thangno. Bwskangni jorao bumhai kebengmung rok phaino. Tamni hingke joint committee kaisa group hinwi swnamjakmani bisingtwi bo amo bumo hai khe work wngno aborokno twi kisa saidi. Naidi, actually implementation sabo khai, government khai. Hingke oro government ni willing ni belai dorkar tongo. Government willing tongkhai se kintu omo possible, government willing kwrwi khe kintu wngya. Chwng oro nukha jeta chini je miya je Union Home Minister bini aro je bo je statement rimani, kano khna khna ani haino. Mo Tripura ni itihas no nazar dete hue ye bichar kiya gaya. Hingke o jagani itihas, o jagani je laibuma, obo tini kaham khe kendro sorkarni aro thangwi sogwi khe obo kintu poriskar. Hingke chini biswas tongo je bwskang je o accord wngmani, obo tei bisi din nangla, oro within time frame khajak tongo. Hingke time frame jehetu tongmani bagwi date rijak kwrwi thik ase, but haphano within the time frame ni bisingo bo kintu solution khaina bagwi borok kintu chaitokjak. Hingke oboni bagwi government ni willing belai dorkar tongo. Hingke chwng oroni chini Government of India no chwng hambai yapharo, tei Tripura sorkar no bo belai hambai yapharo chwng borok willing mani bagwi. So, let's see. Let's see, Bubagra aboni bagwi sao je accord wngkhaino je chwng mankha abo twi ya. Chwng obono implementation khainani belai dorkar, omo karon implementation jephuru wngo, aphuruno chini success ni chwng uansuknai manai ta. So chini biswas tongo, hope tongo, yes, this time o chwng solution wngnai. Hwnkhe sir, paithago tabuk chini Tiprasa warriors rok hatai kotor hai khe ba tai joto kami amchaini borok thangwi aro hunger strike khai tongmani, tai joto naitongnai lukurokno bumhai kok kwcharmung tongnai. Naidi, chwng obono ang chwng aro sao daily no, thansa is a very important. Karon chwng jephuru TTADC mankha, jete tini se 40, 43 bosor swkang. Aphuru possible ekta no sombhob je thansa. Chwng tini bo agreement khaimani yagulo, ba accord khaimani yagulo. Jodio in case chini accord no jodi borok jodi palon khaiya hwnkhe, jodi implementation khaiya hwnkhe, o thansa chini tini chimi ma tongnai, kintu taboni je accord wngkhano chwng man paikha, kaklai paikha amtwiya. Jodi borok khaiya hwnkhe chwng haino hai teisa andolon mukhi ma wngphinai, chwng protest ma khai phinai, because chini aim kaisa no tongo je chwng implement khaina nangnai. Aboni bai thansa ni ekmatro sombhob, thansa wngya hwnkhe kintu nwng tini accord khai phano agami dino borok khai phano tongmano. Abo thansa belai tongna nangnai, Tripura joni itihas naina thangkha hwnkhe, laibuma naina thangkha hwnkhe, chwng 70 72 bosor romwi rights tongphano kintu kwbangma sao, ADC o kwbangma rohorjak tongo, Tiprasa rokno kwbangma sujog subida manwi tongo, kintu permanently borok chwng tamo tongba? Tini sorkar phaio, khwna thango, khwna kwtal phaio, khwna kwtal kok sao. Hwnkhe obono chwng jesa khai phano, chwng obono, tamo hwnwi bono carefully chwng ma tongnai, je agami dino chini Tiprasa rokno chwng bai khe survival mwthangnani bagwi jeswk ma chwng jotono ma chaitok lainai. Abo ani kwcharmung ta. Belai hambai sir kok samani bagwi. Hambai. Thank you. Nini mokolni mwtwi, nini khaklamni thwi, magnang thangla, nini mwtwi. Kebeng narwgwla, chini lamao. Kwma narwgwla, chini hano. Thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe Bubagrani lamao, thansani chobao, Bubagrani lamao, thansani chobao. Khe haino hai lamsogo chini khorango ani logio nugwi mankha na chini Tripura hasteni belaino important leaders rok chini mothani tai Tripura dophani jotoni sai samung kaham khainai, chini hoda hwnkhe samung khainai bo haino chwng oro nugwi mankha, tamkhe chwng sir song bai kok salaiyano, chwng miya nugwi mankha Bubagrani je chaitokmung bai haste gwnangwi chwng je hunger strike khaimani yagulo boni o hunger strike successful wngwino chwng miya chwng hot news nugwi mankha Delhi ni North Block gate bwskango no chwng o hakotor Union Home Minister Amit Shah ni bini manjakmung bai o Delhi o kaisa accord sign khaijakmani. Hwnkhe sir puila no khukde saimana muchungnai je o accord sign khaima jagao bomo hai provision ni bisingtwi chini Tiprasa rokni manthai sokthai rok manani bwkhak thangwi tong aborok ya sai khna. Na, belai kheno hambai ma rwo chini media rokno, norokni chaitokmung bo tongo, norokni bisingtwi bo chini movement o, Bubagrani movement o jebabe khe awai khaikha, o awai no nugwi public rok emon bhabe Bubagrani bwkhaktwi, mane Bubagrani onuprerona wngwi jebabe thansa wngkha. O miyani je agreement hwnkhe thansani mari. Bubagrani thansani mari se miyani agreement. Karon oro o chwng clear chwng nukha. Tamo tamo tong land right. Chwng aswk bosor chirikhok phaimani, Sixth Schedule manmani 40 bosor wngkha, Saptam Topsil manmani 2 bosor wngkha, 2 bosor, 40 bosor, 42 bosor TTADC. O jora porjonto chwng 1 gonda jagano je kunu borokno je allotment rinani chini power kwrwi tongmani. Miyani je agreement o je srai srai je swijak tongmani. Thik no abo election gana nichoi aro je language jebabe swikha abo kintu khata khlai di abo sangatik kintu kichu kichu khetre o election gana o kichu kichu word central phan wngthong, rajyo phan wngthong, central government phan wngthong, political party phan wngthong, abo jora o kisa word ma thepo. Abo oswikar khai lab kwrwi. Khe miyani je khlaimani, je economics development, tangwi development wngya wng tong. Nwng ang jotono sio, 25 bosor ek nagare Bamfront, 10 bosor ek nagare Bamfront, 30 bosor ek nagare Congress, aboni pore tini BJP, IPFT 6 bosor. Aswk khe budget, bosor por budget, kwbangma budget, road, connectivity, tarpor development, kwbangma aswk khlai tongmani. Tarpore bo naini khe, sui nai khe hwnkhe ekdom tophak. O rang ai wngthangya. Jaike project ni 1000 koti tubo, jaike project boro non ADC elaka. Jaike project boro bo wngna kok tongmani ADC elaka o. ADC khe ma thangya. Ei je development ni miyani je kok samani. Culture, nini culture kwmai thangkha. Nini culture sudu risa kaisa wngkheno mo culture ya. Gan thaisa thaini risa khweno mono culture hinwi maya. Bini je development, bini je culture ni bagwi je bini je khaina nang tongmani. Nini college, university porjonto je khaina nangmani, abo chwng khaijakya. Culture to oro simi tongkhai wngla, obono bahai khe chwng foreign o rohornai, o culture no chwng bahai khe teibo development khainai, o culture ni bagwi chwng bwswk year o chwng budget khlaiman, abo, aboni loge loge language, tini Kokborok kokno twinai, Roman script no twinai, chwng tini guli khaijago. Tini bujago, tokjago, ugrobadi hinjago. Hinjakya diba? 12 tarik chwng ugrobadi hinjago. Chwng sakha tamni bagwi chwngno nwng ugrobadi hinkha? Ani language no, ani mani kok no ang tam bai swinai, a kok sana thang tini se, chwng tini ugrobadi wng thang mankha, chwng jeri Tiprasa rok 50,000 sikla rok jeri silai rom thangkhe nwng hade hamjak? Nwng hade hamjak? Boni bagwino o je language je thaisa je thepamani. Kunu upai kwrwi. Boni bagwino omo chengraya. Tini kwbangma jara khomota tongwi thanai rok, borok tentai, bubagrani tentai. Abo kubui kubui diba? Are baba, 3 bosoro bubagra amswk khe tongmani. Itihas o sabno, o laibuma o sabno phunuknai. Chwng TUJS, ang bo onek bosor jail o khatikha, bujakha, tokjakha. Je sai thangkha khe TSF ni simi khai phaiwi, chwng koi bosor nakha? Ek nagara 17 bosor nakha. 17 bosorni pore se Sixth Schedule 1984 ni 23 tarik August o aro sign wngo. Aino rup wngo. Aboni pore tini Bijoy Rangkhol 10 bosor, Ananta Debbarma 10 bosor silai twiwi nai, ruano bini bwthwi khaniwi, bini thampui bai warjagwi, bui bai police bai koklaiwi, kwbangma chini sipai, chini Tiprasarokni simalwng tak phano thikana saimaliya. Aswk kosto khlaimani pore tini borok ontoto tinta seat le tukha ble. Kintu koi bosor nangkha? 10 bosor. Kintu bubagra, tini bubagra chwng sai tang hangkai, tini Ishwarni kaisa perito. Kaitor bai khoroksa rohorjak, bo nwngno mwthangnani bagwi. Jora twino bo sok paikha. O jora o Tiprasa tini thansa wngwi, tini jotto jagano chwngno kirimano ma hapkha. Tini chwngno thansa tongya hangkai, Kokborokni assistant professor phainani. Tini thansa tongya hangkai, chwngno je alada khai ma nukmani, thansa tongya khai 2023 ni 8 tarik March, jedin oro BJP ditiyo bar jokhon mukhyamantri sopoth nao, Bharatborsho ni tabor tabor leader, Bharatborsho ni Home Minister, Home Secretary, a jora phainai, prothom no bubagrano saiklangkha, norokno chwng Greater Tipraland direct rimaya phano, kintu norokno mwthangjaknani sangbidhanik je odhikar, constitutional je solution je nokno rinani, chwng abono chai tongnai, ebong chai tongmani bagwi nai nokno ang khoroksa interlocutor, kaisa raiba, raiba kaisa chongwi rinai. Tini i raibani twi tamo somosya wngkha, tamo wngkha, tini borok kwmai thangkha, bubagra kharkha, bubagra logi borok kwrwikha, tini hatai kuplung, mokolni mukti kwlaijak chini bororok, bubagra no tini bophur phainai hinwi ang tabukno hatai kotorni phai jaga chakliya. Bwswk borok phaikha, borokni phaikha, tamo khe phaikha. Kebono agi misil khaina hwnkhe, "Sir, chwngno gari bhara rwdi no." Gari bhara ya. Tini hwnkhe tamo mairum tlang lai naiste tlang tong. Ang khoma mane saka, mairum rok ta tubsidi, tini bubagra orono bini chaya nwngyani onoson orono painai. Obsuk kwthar kubui borok, bini khorang kaisa bai mwswk borok nongkhormani. Even Dosroth ni andolono bo borok butharwi hakoro kwthang phobwi porjonto se bo obsukhe borok tikhlai maya. Tini bubagra sudu bini kok, bini kokthai bai, bini kubui bai bo chengra rajniti thwngya. Kebo bai chengra saya, kebono hamya saya. Wngya khe tini Sukla Charan sogwinani kok ya, wngya khe Bikash Debbarma sogwinani kok ya. Tini Sukla Charan, tini Bikash hai borokno twlangwi a je agreement wng manjakha, borokno twlangwi bo bai baksa khe agreement khaio. Aboni bagwi bubagrano abo paiphlaiya, paiphlaiya, paiphlaiya. Ishwar, Kaitor, Bhogoban, mwtairok bono ekdom susto khe toni jabathung. Chini dophani bagwi, chini dophani yoksamani bagwi, bo chini bagwi teibo samung kwrak khe khai manthung. Abono ang Ishwar thani. Oh, hwnkhe haino haikeno chwng haste gwnangwi, hatai kotor gwnangwi Tripura haste kwrwng kwrwng thaio no chwng o sanmung o ma, o je accord sign khaimano twi nai khatungmani nukjakha sir. Hwnkhe omno twi nwng thaio thaini lukurok bagwi tamo kok kwchana muchung? Belai hambai chini media rokno tei nai tongnai takhuk bukhuk okra chakra jotono nang chobani chibai. Tripurani itihas Bubagra ei prothom phunukha. Ei itihaso miya Home Minister direct saka. लेकिन जितनी लेट में संविधान एंड इतिहास त्रिपुरा का ये सुधारने के लिए हम पुनराय हम महाराज के साथ बैठे हैं। हम उसको सुधारने के लिए त्रिपुरा के हर आदमी के लिए हम मदद करने के लिए हम भी चाहते हैं, bo miya samani. Abo rightly, abo tamunghi ang 1988 o chwng Maharaj, chwng TNV rok 1988 o 12 August chwng just 12ta ni somoyo chwng bo agreement khaikha Delhi o, chwngno tinta seat rikha. Ophuru bo naio Government of Indian chwng bai kok salaikha ebong aphuru Chief Minister, Prime Minister already Rajiv Gandhi. Kintu Rajiv Gandhi signature khaiya, Special Secretary of Home, sorkarni borok se signature khaio chini somoyo. Aphuru IP Gupta Chief Secretary and Government of Tripura ni Government of Sudhir Majumdar bo soi khaikha. A chini accord o chwng nukha ta. Hwnkhe tabuk bo tini bo Maharaj bai je kok wngwi signature khaimani, Maharaj right time o right decision nawi bono je babe sonman khaikha. Sara Tripura ni emon kuno jaga bad kwrwi, jekhane lunga, jekhane hataio borok khobor manwi phaiya jinis kwrwikha. Tabuk jeta sumodro hai borok. Maharaj ni thani tabuk 90% borok tongo. 90%. Maharaj no tei damage khaimaya. Maharaj no bui sio jekhane CPM rok aswk bosor khaimani poreo Riyang soronarthi no somadhan khai rimaya. Ei Maharaj khai phunuka. Oboni guni no Maharaj ni uporo borok faith tongo ebong Maharaj ei agreement ebong ei je Tripura haste ni borok rok no direct agi saman tongo. हम अपना के लिए नहीं, हम जनता के लिए। Je borok hani nokphang, bono nokphang swnam kwlangnai hinwi saka, chathai swnam kwlangnai hinwi saka, tini aboni uttor miya chwng just 2 tarikh o chwng aboni uttor makha. Boni bagwi belai belai hambai ma yapharo Maharaj no. Ei agreement khaima pore sara Tripura ni borok jebabe sara rika, oro kuno tei kwchak kuphur kwrwikha, oikko ni ekta lama o phaikha. Ei oikko ni lama no kebo bono protirudh khai manglak. Obo se kok. Hambai, ang tei kok bang saliya, jotono, joto takhuk bukhuk nai tongnai rokno, jotono ang chobani chibai yaphari, ani kokno mwthakha. Hambai. Belai hambai sir. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन हाँ कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें in spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं, ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is a victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটাকে in Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break my আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी सर, अकॉर्ड के बाद पहला कौन क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन सा टीवी से हो? कुमकुम। तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, bubagra, bubagra. Chwng je aswk sal koloma tongmani, khoroksa phano bera borok kwrwi khlaiwi, kunu kisa problem kwrwi khlaiwi, success khlaimani, obo wngkha Maharaj ni obodan, o mwtai ni saman, agima Maharaj ni chini swayang Bhagwan ni bai kwrwi, ono ang je somoi ang samung mano, nwng ta wanadi, nwng pass nai, ano Bhagwan buino ang biswas khaio, muitu mano, boni bagwi ang tini sanai, Bubagrani mari tini twi, Bubagrano kwbangma Tripura hao, hamya kok sanai, sajanai, cholinai, ang phunuknai, tabukno borok thanai, tabukno borok thanai, boni bagwi ang tini twi ma sao. Kok tisamani, abono chini tamo sanai, chongjak hai bo chini Bidyut Debbarma chini select wngjak MDC bo tamo saba. Ang adhibeshon o constitutional solution ni bagwi Nini naharmungo chwng salsa sogwi mano. Nini swmairokno chwng kwthang narwkna. Yak bai yak romwi baksa khe, thansani phan bai baksa khe, thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe. Bubagrani lamao thansani. Kai haino hai lamsogo chini khorangni mangpili o, tabuk ani logi o tongo chini sir MLA Golaghati constituency ni. Sir no puila no swngna muchungo, miya o je Delhi o, o accord sign khaijakmani. Puila no joto Tripura hasteni bwkhaktwi no chwng o jotono no kha kaham yapharo tai congratulation chini bubagra no bahaino. Gomon bisingtwi no Tripura hasteni joto naitongnai lukurok saimano muchungo. O accord ni bisingtwi buma hai buma hai chini Tripura hasteni manthai soktai rok tong. Aborokno kisa sukrubui sai khna. Abo to bubagra phaikhe teibo srai srai wngnai, tam tam accord tong. Oro to politically rights, land power, omo khe ni economic development, hai kheno laibuma rokno twi omo khe accord wngkha. Ka abo to chini laibuma ni sai mano. Kintu aswk kwdwmani bisingo chwng movement khaikha, choba khaikha, kintu kunu mungsa maya. Jeta chwng nukmani, TTAADC, chini Sixth Schedule mamani, tei kaisa wngkha khe chini tamo hwnai bono Bijoy Kumar Rangkhol, chini tinta seat no assembly o accord khai tumani. Aboni yago nukmani tabuk jora chwng kunu mungsa, mane chini Tiprasa rok mama nukya. Choba khaikha kintu, borok rok kosto khe khaikha, kintu tabukno ekta laibuma, abo bubagra jodi no hakhe bwswng agugwi Tiprasa no chabi khe kintu abo wngla khamo. Hwnkhe jetang mani Tiprasa no hamkrai bagwi wng tongo, Tiprasa kaham ni bagwi. Tamo tamo wngkha abo to saimanai, bubagra phaikha teibo bo sukrubui sanai. Hwnkhe abo khnana bagwi no tai bubagra ni bini sak hamya. Bo je hunger strike, Tiprasa ni bagwi je mai chaiwi je choba khaimani, abono bini kosto no nugwi no, bubagra no nugwi no tini lukurok jotono chwng soho. Jotono bwkhao khamlaijak, hwnkhe bubagra nukya se bwkha swnangya. Haikheno chwng oro ma phaikha lamsona bagwi. Haikheno hatai kotoro bo jotono bubagra no nasinglaiwi nukya sak kha swnang gwnang hwnwi chomlaijak. Hwnkhe ang saimano, jesphano wngkha Tiprasa ni hamkrai bagwi wngkha, ang bagwi bubagra no belai khe paiphlai hamya ma rwo, bubagra kwrwi bolteno tini je mamani abo accord wngmani wngla khamo. Sir, tei kaisa swngna muchungo accord sign khailaimani bisingtwi no chwng tei kaisa kok bo sai mankha je Joint Working Committee hai khe bo group hwnwi kaisa form wngkha. Omono tei kunu mungsa sai. Abo to bubagra phaikhe belai clear khe sanai, bubagra jephuru bo kok sanai, aphuru bo tamo tamo manai, tamo tamo bahai khe wngkha, tamo wngjanai, bono sukrubui sanai. Oh, sir, belai hambai jora man bagwi. Nini mokolni mwtwi, tini khakla mwtwi, magwnang thangla nini mwtwi. Kahaini hai tewaisa ani logi o belai no chini Tiprasa dophani belai no nangkukmani leader kaham kaham chwng oro phai sok paijak nukha. Chwng sir bai malai pore haino tewaisa chini Takarjala constituency ni sir Biswajit Koloi bai chwng malai phikha. Sir ni khuk twi bo chwng saiman lainai, thangnai hatai kotoro je hunger strike khaijakmani yagulo, gonta kaisa ni yagulo no Bubagra Delhi o Central Minister bai ringhorjagwi borok tini aswk jora o phai sokpai tini miya Delhi o North Gate o ba North Block o, o accord sign khaijakmani. Hwnkhe o accord sign khaijak thani sir, bomo hai bomo hai chini Tiprasa rokni manthai soktai rok tong, aborok keha sai khna. Belai hambai, actually oro sana thangkhe to kok kolokma tongo. Jeto norok nukha prai chini 28 tarik ni simi no je Bubagra je hunger strike tongmani. Mo tamni sanai omo ang asa khaio, o je adini hunger strike, je Bubagrani hunger strike, obono kintu aro je jonoplabon borok nugui Government of India aram borok mane response ma khaikha. Je response Delhi hai jaga, India Gate hai jaga no borok phologwi ma rikha, je khulogwi ma rikha. O khulukmani bisingtwino chini chwng chini Bubagra thangwi aro miya norok sai mankha jeta je accord sign khaikha. Je Tripakhik Chukti ni bisingtwi accord sign khaikha. Je sign khaimani yagulo tini chwng o accord mankha, chwng ang bo norok haino jeta accord mankha, jeta chini nukha. Oro chwng tongo jeta land rights, political rights, tai financially chwng bahai khe bwskango chwng kaham wngwi thangman. O jagao chini jotono khopjago kintu. Karon chwng saimano kwbangma borok to sao, mo Tiprasa, Tiprasa twi mwthangjakno, okor kwbangma borok chwng khanao. But naidi, chwng oro chini TTAADC hapang chalawi tongo, Tipra Motha. But tini srai srai nukha jeta oro land rights tongphano kintu chwng land rights no chwng use khaimanya. Jomi patta rimaya, allotment rimaya. Omo land rights tongphano kintu kwrwini soman. Karon bagwi chwng jesa khe phano TTAADC schedule area o land rights chwng jini ichha mote khe land no chwng distribute khaimani bai chwng odhikar marinai. Tei chwng oro nugo jeta politically rights. O political rights kintu obo onek kok kotor kintu. Wngwi mano oro 50% seat khe mane ST reservation tongwi mano. Political rights to abo tabo chwng mane tamni bono particular kuno mention khaijak kwrwi kho. O committee mani yagulo naijaknai, naijakmani yagulo political bai khe solution khaiman, obo kaham khe naijaknai, TTAADC no full fledged khai phano state swnamwi mano, amtwi bo wng mano. So omo twi onek discussion choli tongo jehetu, joint committee jehetu khaijaknai. Hingke norok nugo or jaga cultural tei chini language no twi je demand narwkjak tongo. Hingke chwng saimano jeta Roman script hai chini andolon wngwi thangkha, thangnai 12 tarikh o strike wngwi thangkha. Tini chwng kaham result mankha. Tini CBSE board o taklai haya khe, kintu CBSE board o Kokborok no Roman hore ma sigla kamo. Ar chini Bidhan Sabha o chwng kok tisamani yagulo rajyoni mukhyamantri je chithi silen ba da mankha je CBSE o. Next year khani kintu CBSE o omo kintu Bangla Roman hor bai khe swijaknai. This the big issues tongo. Language development khaina bo onek kisu fund dorkar tongo. Hingke chwng oborok twi no ekta committee khaijana, committee ni bising twi omo ekta chwng future o chini Bubagrani through twi tini chwng kaisa o accord jehetu wngkha, o accord obono bagwi khaijago jeta discussion ni ekta open tongwi tongnai, hingke discussion ni bisingtwi solution bo ma phainai. Amoino accord bo chwng nugwi tongo ba omo chwng 100% hope tongo jeta obo chwng yes chwng success ni one side chwng success ni uansuknai man tini. Sir, tei kaisa koktwma omo hai khe bo awai wngwi tongkha je haste gwnangwi mane Tripura haste o agi bo haino lai thangjak bisi jora rogo bo haino omo hai accord sign khalaimani kwbangma no nugwi phaikha. Phiyaba a accord sign khaijakmano kaham khe implement khaijakya. Hingke lukurokni kaisa swngmung omono, taklai bisio boda haino o Tipra Mothani je sanmungno twinai tini chwng accord sign khailaimani, omo boda agirokni hai khe implement khaijakyawi da thangno, bwskangni jorao bomo hai kebengmung rok phaino, tamni hingke joint committee kaisa group hinwi swnamjakmani bisingtwi bo amo bomo hai khe work wngno aborokno twi kisa saidi. Naidi, actually implementation sabo khai, government khai. Hingke oro government ni willing ni belai dorkar tongo. Government willing tongkhai se kintu omo possible, government willing kwrwi khe kintu wngya. Chwng oro nukha jeta chini je miya je Union Home Minister bini aro je bo je statement rimani, kano khna khna ani haino. Mo Tripura ni itihas no nazar dete hue ye bichar kiya gaya. Hingke o jagani itihas, o jagani je laibuma, obo tini kaham khe kendro sorkarni aro thangwi sogwi khe obo kintu poriskar. Hingke chini biswas tongo je bwskang je o accord wngmani, obo tei bisi din nangla, oro within time frame khajak tongo. Hingke time frame jehetu tongmani bagwi date rijak kwrwi thik ase, but haiphano within the time frame ni bisingo bo kintu solution khaina bagwi borok kintu chaitokjak. Hingke oboni bagwi government ni willing belai dorkar tongo. Hingke chwng oroni chini Government of India no chwng hambai yapharo, tei Tripura sorkar no bo belai hambai yapharo chwng borok willing mani bagwi. So let's see, let's see, Bubagra aboni bagwi sao je accord wngkhaini je chwng mankha abo twi ya, chwng obono implementation khainani belai dorkar omo, karon implementation jephuru wngo aphuru no chini success ni chwng uansuknai manai kha. So chini biswas tongo, hope tongo, yes, this time o chwng solution wngnai. Hwnkhe sir, paithago tabuk chini Tiprasa warriors rok hatai kotor hai khe ba tai joto kami amchaini borok thangwi aro hunger strike khai tongmani tai joto naitongnai lukurokno bomo hai kok kwcharmung tongnai. Naidi, chwng obono ang chwng aro sao daily no, thansa is a very important. Karon chwng jephuru TTADC mankha, jete tini se 40, 43 bosor swkang. Aphuru possible ekta no sombhob je thansa. Chwng tini bo agreement khaimani yagulo, ba accord khaimani yagulo. Jodio in case chini accord no jodi borok jodi palon khai wngkha hwnkhe, jodi implementation khai wngkha hwnkhe, o thansa chini tini simi ma tongnai kintu. Taboni je accord wngkhano chwng man paikha, kaklai paikha wngtwiya. Jodi borok khai hwnkhe chwng haino hai teisa andolon mukhi ma wngphinai, chwng protest ma khai phinai, because chini aim kaisa no tongo je chwng implement khaina nangnai. Aboni bagwi thansa ni ekmatro sombhob, thansa wngya hwnkhe kintu nwng tini accord khai phano agami dino borok khai phano tongmano. Aboni thansa belai tongna nangnai, Tripura joni itihas naina thangkha hwnkhe, laibuma naina thangkha hwnkhe, chwng 70 72 bosor romwi rights tongphano kintu kwbangma sao, ADC o kwbangma rohorjak tongo, Tiprasa rokno kwbangma sujog subida manwi tongo, kintu permanently borok chwng tamo tongba? Tini sorkar phaio, khwna thango, khwna kwtal phaio, khwna kwtal kok sao. Hwnkhe obono chwng jesa khai phano, chwng obono, tamo hwnwi bono carefully chwng ma tongnai, je agami dino chini Tiprasa rokno chwng bai khe survival mwthangnani bagwi jeswk ma chwng jotono ma chaitok lainai. Abo ani kwcharmung ta. Belai hambai sir kok samani bagwi. Hambai. Thank you. Nini mokolni mwtwi, nini khakla mwtwi, magnang thangla, nini mwtwi. Kebengna rwgwla, chini lamao, kwmana rwgwla, chini hano. Thansa khorang tisanai, thansa yapri selainai, twngsa lamao himnai, thansa khe Bubagrani lamao, thansani chobao, Bubagrani lamao, thansani chobao. Khe haino hai lamsogo chini khorango ani logio nugwi mankha na chini Tripura hasteni belai no important leaders rok chini mothani tai Tripura dophani jotoni sai samung kaham khainai, chini hoda hamkrai samung khainai bo haino chwng oro nugwi mankha, tamkhe chwng sir song bai kok salaiyano, chwng miya nugwi mankha Bubagrani je chaitokmung bai haste gwnangwi chwng je hunger strike khaimani yagulo boni o hunger strike successful wngwi no chwng miya chwng hot news nugwi mankha Delhi ni North Block gate bwskango no chwng o Hakotor Union Home Minister Amit Shah ni bini manjakmung bai o Delhi o kaisa accord sign khaijakmani. Hwnkhe sir puila no ang khukde saimana muchungnai je o accord sign khaima jagao buma hai provision ni bisingtwi chini Tiprasa rokni manthai soktai rok manan bwkhak thangwi tong aborok kisa sai khwnarwdi. Na belai kheno hambai ma rwo chini media rokno, norokni chaitokmung bo tongo, norokni bisingtwi bo chini movement o, Bubagrani movement o jebabe khe awai khaikha, o awai no nugwi public rok emon bhabe Bubagrani bwkhaktwi, mane Bubagrani onuprerona wngwi jebabe thansa wngkha. O miyani je agreement hwnkhe thansani mari. Bubagrani thansani mari se miyani agreement. Karon oro o chwng clear chwng nukha. Tamo tamo tong land right. Chwng aswk bosor chirikhok phaimani, Sixth Schedule manmani 40 bosor wngkha, Saptam Topsil manmani 2 bosor wngkha, 2 bosor, 40 bosor, 42 bosor TTADC. O jora porjonto chwng 1 gonda jagano jekunu borokno je allotment rinani chini power kwrwi tongmani. Miyani je agreement o je srai srai je swijak tongmani. Thik no abo election gana nichoi aro je language jebabe swikha abo kintu khata khlai di abo sangatik kintu kichu kichu khetre o election gana o kichu kichu word central phano wngthong, rajyo phano wngthong, central government phano wngthong, political party phano wngthong, abo jorao kisa word ma thepao. Abo oswikar khai lab kwrwi. Khe miyani je khlaimani je economics development, tangwi development wngya wngtong. Nwng ang jotono sio, 25 bosor ek nagare Bamfront, 10 bosor ek nagare Bamfront, 30 bosor ek nagare Congress, aboni pore tini BJP, IPFT 6 bosor. Aswk khe budget, bosor por budget, kwbangma budget, road, connectivity, tarpor development, kwbangma aswk khlai tongmani, tarpore bo nainai khe, sui nai khe hwnkhe ekdom tofat, o rang ai wngthangya. Jai khe project ni 1000 koti tubo, jai khe project boro non ADC elaka, jai khe project boro bo wngna kok tongmani ADC elaka o, ADC khe ma tangya. Ei je development ni miyani je kok samani, culture, nini culture kwmai thangkha, nini culture sudu risa kaisa wngkheno mo culture ya. Gan thaisa thaini risa khwena mono culture hinwi maya. Bini je development, bini je culture ni bagwi je bini je khaina nang tongmani. Nini college, university porjonto je khaina nangmani, abo chwng khaijakya. Culture to oro simi tongkhai wnglak. Obono bahai khe chwng foreigner honai, o culture no chwng bahai khe teibo development khainai, o culture ni bagwi chwng bwswk year o chwng budget khlaiman. Aboni loge loge language. Tini Kokborok kokno twinai, Roman script no twinai, chwng tini guli khaijago. Tini bujago, tokjago, ugrobadi hinjago. Hinjakya deba? 12 tarik chwng ugrobadi hinjago. Chwng sakha tamni bagwi chwngno nwng ugrobadi hinkha? Ani language no, ani mani kok no ang tam bai swinai, a kok sana thang tini se, chwng tini ugrobadi wng thang mankha, chwng jeri Tiprasa rok 50,000 sikla rok jeri silai rom thangkhe nwng hada hamjak? Nwng hade hamjak? Boni bagwi no o je language je thaisa je thepamani. Kunu upai kwrwi. Boni bagwi no omo chengraya. Tini kwbangma jara khomota tongwi thanai rok borok tentai, bubagra tentai. Abo kubui kubui diba? Are baba, 3 bosoro bubagra amswk khe tungmani itihas o sabno o laibuma o sabno phunuknai. Chwng TUJS, ang bo onek bosor jail o khatikha, bujakha, tokjakha, sai thangkha khe TSF ni simi khai phaiwi, chwng koi bosor nakha? Ek nagara 17 bosor nakha. 17 bosorni pore se Sixth Schedule 1984 ni 23 tarik August o aro sign wngo. Aino rup wngo. Aboni pore tini Bijoy Rangkhol 10 bosor, Ananta Debbarma 10 bosor silai twiwi nai. Ruano bini bwthwi khaniwi, bini thampui bai warjagwi, bui bai police bai koklaiwi, kwbangma chini sipai, chini Tiprasarokni simalwng tak phano thikana saimaliya. Aswk kosto khlaimani pore tini borok ontoto tinta seat le tukha ble. Kintu koi bosor nangkha? 10 bosor. Kintu bubagra, tini bubagra chwng sai tang hangkai, tini Ishwarni kaisa perito. Kaitor bai khoroksa rohorjak. Bo nwngno mwthangnani bagwi jora twino bo sok paikha. O jora o Tiprasa tini thansa wngwi tini jotto jagano chwngno kirimano ma hapkha. Tini chwngno thansa tongya hwnkhe Kokborokni assistant professor phainani tini thansa tongya hwnkhe chwngno je alada khe ma nukmani thansa tongya khai 2023 ni 8 tarik March, jedin oro BJP ditiyo bar jokhon mukhyamantri sopoth nao, Bharatborso ni tabor tabor leader, Bharatborso ni Home Minister, Home Secretary, a jora phainai, prothom no bubagra no saiklangkha, norokno chwng Greater Tipraland direct rimaya phano, kintu norokno mwthangjaknani sangbidhanik je odhikar, constitutional je solution je nokno rinani, chwng abono chai tongnai, ebong chai tongmani bagwi nai nokno ang khoroksa interlocutor, kaisa raiba, raiba kaisa songwi rinai. Tini i raibani twi tamo somosya wngkha, tamo wngkha, tini borok kwmai thangkha, bubagra kharkha, bubagra logi borok kwrwikha, tini hatai kuplung, mokolni muktwi kwlaijak chini bororok, bubagra no tini bophur phainai hinwi ang tabukno hade kotorni phaio. Jaga chakliya, bwswk borok phaikha, borokni phaikha, tamo khe phaikha, kebono agi misil khaina hwnkhe, "Sir, chwngno gari bhara rwdi no," gari bhara ya. Tini hwnkhe tamo mairum twlang lainai se twlang tong, ang khoma mane saka, mairum rok ta tubsidi, tini bubagra orono bini chaya nwngyani onoson orono painai. Obswk kwthar kubui borok, bini khorang kaisa bai mwswk borok nongkhormani. Even Dosrot ni andolono bo borok butharwi hakoro kwthang phobwi porjonto se bo obswk khe borok tikhlai maya. Tini bubagra sudu bini kok, bini kokthai bai, bini kubui bai bo chengra rajniti thwngya. Kebo bai chengra saya, kebono hamya saya. Wngya khe tini Sukla Charan sogwinani kok ya, wngya khe Bikash Debbarma sogwinani kok ya. Tini Sukla Charan, tini Bikash hai borokno twlangwi a je agreement wng manjakha, borokno twlangwi bo bai baksa khe agreement khaio. Aboni bagwi bubagrano abo paiphlaiya, paiphlaiya, paiphlaiya. Ishwar Kaitor, Bhogoban, mwtairok bono ekdom susto khe tonwi jabathung. Chini dophani bagwi, chini dophani yoksamani bagwi, bo chini bagwi teibo samung kwrak khe khai manthung. Abono ang Ishwar thani. Oh, hwnkhe haino haikhe no chwng haste gwnangwi, hatai kotor gwnangwi Tripura haste kwrwng kwrwng thaio no chwng o sanmung o ma, o je accord sign khaimano twinai khatungmani nukjakha sir. Hwnkhe omno twi nwng thaio thaini lukurok bagwi tamo kok kwchana muchung? Belai hambai chini media rokno. tei nai tongnai takhuk bukhuk okra chakra jotono nang chobani chibai. Tripurani itihas Bubagra ei prothom phunukha. Ei itihaso miya Home Minister direct saka. लेकिन जितनी लेट में संविधान एंड इतिहास त्रिपुरा का ये सुधारने के लिए हम पुनराय हम महाराज के साथ बैठे हैं। हम उसको सुधारने के लिए त्रिपुरा के हर आदमी के लिए हम मदद करने के लिए हम भी चाहते हैं, bo miya samani. Abo rightly, abo tamung hi ang 1988 o chwng Maharaj, chwng TNV rok 1988 o 12 August chwng just 12 ta ni somoyo chwng bo agreement khaikha Delhi o, chwngno tinta seat rikha. Ophuru bo naio Government of Indian chwng bai kok salaikha ebong aphuru Chief Minister, Prime Minister already Rajiv Gandhi. Kintu Rajiv Gandhi signature khaiya, Special Secretary of Home, sorkarni borok se signature khaio chini somoyo. Aphuru IP Gupta Chief Secretary and Government of Tripura ni Government of Sudhir Majumdar bo soi khaikha. A chini accord o chwng nukha ta. Hwnkhe tabuk bo tini bo Maharaj bai je kok wngwi signature khaimani, Maharaj right time o right decision nawi bono je babe sonman khaikha. Sara Tripura ni emon kuno jaga bad kwrwi, jekhane lunga, jekhane hataio borok khobor manwi phaiya jinis kwrwikha. Tabuk jeta sumodro hai borok. Maharaj ni thani tabuk 90% borok tongo. 90%. Maharaj no tei damage khaimaya. Maharaj no bui sio jekhane CPM rok aswk bosor khaimani poreo Riyang Soronarthi no somadhan khai rimaya. Ei Maharaj khai phunuka. Oboni guni no Maharaj ni uporo borok faith tongo ebong Maharaj ei agreement ebong ei je Tripura haste ni borok rok no direct agi saman tongo. हम अपना के लिए नहीं, हम जनता के लिए। Je borok hani nokphang, bono nokphang swnam kwlangnai hini saka, chathai swnam kwlangnai hini saka, tini aboni uttor miya chwng just 2 tarikho chwng aboni uttor makha. Boni bagwi belai belai hambai ma yapharo Maharaj no. Ei agreement khaima pore sara Tripura ni borok jebabe sara rika, oro kuno tei kwchak kuphur kwrwikha. Oikoni ekta lama o phaikha. Ei oikoni lama no kebo bono protirod khai manglak. Obo se kok. Hambai, ang tei kok bang saliya. Jotono, joto takhuk bukhuk nai tongnai rokno jotono ang chobani chibai yaphari ani kokno mwthakha. Hambai. Belai hambai sir, jora man bagwi. जो भी आपको सुनना था, मैं जो home minister of India ने कहा है, वही है। मुझे जो कहना था, मैं हताई कोतौर में जाकर अपने लोगों से बात करूंगा। और it's a historical accord, ऐतिहासिक अकॉर्ड है, लेकिन हमें सेलिब्रेशन, हाँ, कर रहे हैं बहुत लोग, लेकिन बहुत अकॉर्ड्स इससे पहले भी साइन हुए हैं। मेरी ग्रैंडमदर ने भी instrument of merger को साइन किया, लेकिन अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करने के लिए आपको ईमानदारी, आपको ह्यूमिलिटी, आपको पेशेंस और आपको इंटेग्रिटी रखना पड़ेगा। और वो मेरा सबसे इम्पोर्टेंट अचीवमेंट होगा जब हम इसको इम्प्लीमेंट करें इन spirit and word. ये अब अकॉर्ड साइन होने के बाद ये ब्यूरोक्रेट्स के पास गया है। हमें भी त्रिपुरा से बेस्ट माइंड्स को लेना पड़ेगा, जो नेसेसरली पॉलिटिशियंस ना हो, बट अच्छे एडमिनिस्ट्रेटर्स रहे हो, एकेडमिशियंस रहे हो, जिनको इतिहास का कुछ समझ हो, कुछ का लैंड लॉज का कुछ समझ हो, उसको लेकर कमेटी बनाकर हमें ये अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा, क्योंकि ये एक अकॉर्ड मेरे लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मंत्री के लिए नहीं है, ये अकॉर्ड कोई मिनिस्टर के लिए, एमपी के लिए नहीं है। ये अकॉर्ड हमारे गरीब लोगों का है, जिनको उनका अधिकार 75 साल से नहीं मिला। Sir, as there is a committee need to be set up, so what will be the time period, up to what time the committee will be set up? Everything will be announced by me. I've already said it, but it is very clear that we are working under time frame. और एक बात मैं बोलना चाहता हूँ, यहाँ में शुक्ला है, I met Bikash Debbarma. Lot of people who are in the Ganamukti Parishad have called me and thanked me. Lot of people on the ST cell of Congress have thanked me. So please don't make it about Tipra Motha. Make it about the people of Tripura and the indigenous people who are actually this accord has been signed. So BJP has announced a candidate for West Tripura district. So what will be standpoint for Tipra Motha? They will put two candidates into both the seats. आप ऐसा बोल रहे हैं कि बच्चा अभी जन्म हुआ है, बच्चे को कौन सा स्कूल में भेजेंगे? मुझे जाकर आज मंदिर में पूजा करने दीजिए, अपने लोगों के साथ बात करने दीजिए, उसके बाद when the time comes, I will tell you. অনশন কি আপনারা উঠিয়ে নিচ্ছেন? और हाँ, और एक बात है, Sudip Rai Barman had called me up. He inquired about my health. I really appreciate Sudip's stance about and concern about my health. I told him I'm fine. I'll meet him and I'll talk to him also. Everybody has been happy and everybody has been positive. Why should I spoil it by talking about politics right now? This is a victory for the poor people who have want something, not for us people like us and talking about politics right now. Please give me some time. I want to go. অনশনটাকে in Hatai Kotor, in Hatai Kotor, I'll break it. আচ্ছা, আপনারা কি বিজেপির সাথে কোনো ধরনের level, bureaucratic level पे बात किया जाएगा। इसके लिए त्रिपुरा से और हमारे तिपरासा की तरफ से भी हमें ऐसे लोग चाहिए जिनको ज़मीन का लॉज का समझ हो, ऐतिहासिक समझ हो, भाषा का समझ हो, स्क्रिप्ट का समझ हो। उन सबको को लेकर हमें इसको टाइम फ्रेम के अंदर जल्द से जल्द अपने लोगों को इंसाफ देना है। सर, अकॉर्ड के बाद पहला कौन क्या फील हुआ सर? देखिए, आप कौन सा टीवी से हो? तुमपुई, तिपरासा ना? हम लोग का तिपरासा का सबसे बड़ा प्रॉब्लम है, बच्चा पैदा होने के बाद हम लोग नाचते हैं, बच्चा को बड़ा करना है, तो हमें अकॉर्ड खुश लगा, लेकिन ये 60% काम है, 40% काम है ईमानदारी से काम करके इसको इम्प्लीमेंट करना। इससे पहले भी बहुत अकॉर्ड साइन हुआ, काम क्यों नहीं पूरा हुआ? क्योंकि हमें अब पॉलिटिक्स छोड़कर अकॉर्ड को इम्प्लीमेंट करना है। আচ্ছা, আপনারা কি Bubagra, bubagra, bubagra. Kintu tini chwng omono first step achieve wngkha tini. O first step achieve no chwng bahai khe implement khaiwi chwng teibo bwskango abo kwrwng kwrwngmanai. Abo chwng tabuk teibo samung kwrak tongo. Agreement khaijak paikha, omo kaisa first step chini achievement. Abo second step wngkha abono implement khainani. Jekunu jagao no volunteer rok simple bhabe sao. Nwng nok tangna tangna hwnkhe puila rang puisa nwng jugar ma khaio. Tini ha aida nango nwng nok tangna hwnkha khe. Ha tongmani pore ha no suri abo nini approval mana nango. Approval man paima pore hwnkhe nwng room nai tangna hwnkhe nwng room ma nango. Abo pore khe Chini media, nok no tangwi. Chini media ni keha jaga rwgadi, please. Tini agreement wngkha, tini chwng ha mankha. Abo Please, jaga rwgadi. Bubagrani keha sanani bagwi jora rwgadi. Ang aboni bai koi chini TW ni.